koordinator Wekwalu akainang dia do inang koordinator Wekwalu dia do inang Juan Boru Manik Wekwalu akainang
Izin Boru Simatupang, Boru Simatupang. Yang ikut barisan prosesi Boru Simatupang ditunggu di konsistori. Tes, tes. kami maju muse. Nunga sudah par liturgi di son wek 1. Wek 1 yang liturgi udah datang 10 orang. Wek 1 masih berapa orang lagi, Nang? 3 orang lagi, tapi kita udah mau masuk ya. Wek 2 udah lengkap. 1 orang lagi. Wek 3 3 orang lagi. Wek 4 wah masih banyak. Wek 5 Wek 6 masih ada yang kurang? Lengkap. 1 lagi. Wek 7 lengkap. Wek 8 belum ya? Wek 9 udah lengkap. 1 lagi. Wek 10 berapa orang lagi? Zik. 2 orang lagi. Wek 11 Zik. sudah lengkap. 1 lagi. Wek 8 di sini, Nang ya, per liturginya di barisan kedua. Wek 8 sekali lagi kami beritahukan, semua par liturgi masuknya keluarnya dari bangku dari sebelah kanan ya. Dari sebelah kanan langsung menuju barisannya ke sini. Koordinatornya aja yang diikutin ya, kecuali barisan ya. Iya, semuanya dari sebelah kanan. Sebelah kanan masuknya. Jadi koordinator di depan. Nomor urutnya diperhatikan ya, Kainang, biar nggak tukar-tukaran. Kalau naik mulaan nama, semua yang di luar diharapkan masuk ke dalam gereja.
Satu tes. Tes satu, cek. Shalom mamanginang ala mulatan na ba ibadata di aka manami inanami na di luar asa masuk mahita tu bagasan asa tamulai acara ta. Cek. Tapahoma akainang amanami tapahoma asa mulot na maicarta asa tamulai acara prosesi. Shalom ma dita salahuna amangina. Selamat apen. Salina inang, semangat inang. Selamat apen mahita saluhutna. Moliate. Perayaan Natal Perempuan HKBP Raja Wali tahun 2022. Tema, jadi siandalan na asing nama nasida, mulak tuluat nasida. Matius 2 ayat 12. Subtema, merhite pesta Natal Perempuanon di paingok debatado hita asa totong mardalan di dalam hati goran di Tuhan nagok holong ni roha dohot asi ni roha asa mertua hita di Portibion. Masuk kita prosesi di hamua manami saluhna asa jongjong mahita saluhutna. Hudul mahita salhutna. Sonari masuk mahita tu na pagalakon lilin.
idama nungaro panondang dihitat tasomba ma ibana di habangsana ay nunga sude hita paimahon harajonna songanani dok di Yohanes 8 ayat 12b audo panondang di portibion naso tupa mardalan di naholom na mangihuton au di ibana do tahe panondang hangoluan. Silangon paingoton hita di partinaonan ni Kristus paluahon hita sian dosa gabi taruli hita di hangoluan na manokto alani i nasahata ng pambahenan tapatupa may gabi pilihan tutuhata songon na ni dok di Yohanes 4 ayat 6 au dodalani dohot hasitongan dohot hangoluan dang adong nasahat tu amai ia somarhite sian au. Bibel idama rodo tu hatta di bagasan hatana na badiai jalana manotong di tonga-tongan hitaon songon nani dokna di Yohanes sada ya sada dimulanai nunga adong hatai jala di saurtu de batado hatai jala de batado hatai songon nani dokna di 2 Timoteus 3 ayat 10 ya ya nasa surati sini hatton ni debatado jalhasea mamodai mamisang pauliulihon manugu-nugu di bagasan hati goran aek imasada hanguluan nama cairikot di jolma jala aikon odo hanguluan di siganupari alani hita sude maka perluhon aikon songonido hita nang jolma dang tarsirang hita sian aek songonido nang hita marado pondebata dang tarsirang age manangaha songon nanidokna di Yohanes 7 ayat 37b sa 30 alu ise hamuna mauas Roma ibana tuahu songonido didok surati aka nama bau aka aek ido habaoran ni haporseaon diau roti audo roti hangoluani sandok na somalebe manang ise na rotuau jala na tupa be mawas manang na ise na porsea diau Yohanes 6 ayat 35. Bunga idama bungaon mambuan haulion tuhita uli manang rohata uli manang pagkatayota songoni ng pambahenata. buah anggur perbuyon man apa yang ngoton hita disude akka basa-basa nalihon ni debata di ngoluta songon notar surat di Yohanes 10 sia ayat 5 audo hawangguri hamudo ratingi au nomor perbuyon na godang aidang adong tarulah hamu agia so di bagasan au patimbul hamu mah harajau ni debata pasang hamu mah guarni anak ngan Tuhan Yesus Kristus tasomba ma ibana rap dohoton di parbaria sian narobis sah rodi saleleng ni lelengna maranata. Sonari masuk may datuna pagalakon lilin ujo hamima tujolo na parjolo
Parjamita inang pendeta Renti Borundai Baho, dapat duahon koordinator perempuan inang Bibelfro Riris Borus Torus, dapat toluhon Dewan Koinonia inang Situa Erboru Bakara, na Popapton Ketua Panitia Natal Nonya Tobing inang Boru Mamoto, na Palimahon Ketua Pengurus Perempuan Nonya Hutagano inang Situa El Boru Simbangusong, na Ponopon utusan kategorial Nonya Tambunan Boru Pangaribuan, na Papituhon utusan Sian Lansia Nonya Sirait Boru Samosir Romahmu Tujolo Kainang. Mare Demahita sian nomor 605 ayat sada. Masuk maita tuna madong hatang na perjolo hujo hamima tujolo Ketua Panitia Natal Nonya Situa IPL Boru Mamoto. Shalom. Pertama kita ucapkan puji dan syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus Juru Selamat kita, yang mana pada malam hari ini
kita boleh berkumpul bersama merayakan Natal Ina HKBP Raja Wali. Yang saya hormati Inang Pendeta Uluan HKBP Raja Wali, yang saya hormati Ketua Diakonia, Ketua Ina Huria, para parhalado kami Gereja HKBP Raja Wali, dan yang kami hormati Amang, Inang, Naposobulung, serta remaja dan anak-anak yang kami kasihi. Layaklah kita sampaikan puji syukur kita kepada Juru Selamat kita, karena 2 tahun lebih kurang kita tidak bisa merayakan Natal. Malam ini kita boleh bersama berkumpul untuk merayakan Natal Ina di Gereja HKBP Raja Wali ini. Mewakili seluruh panitia, saya mengucapkan terima kasih atas kehadiran kita bersama di tempat ini. Kita boleh bersama-sama merayakannya. Terima kasih juga kepada seluruh Ina yang ada di HKBP Raja Wali, begitu juga Amang, Inang Pendeta kami, seluruh parhalado kami yang telah memberikan sumbangsih pikiran kepada kami, seluruh panitia, sehingga acara Natal Ina Huria HKBP Raja Wali pada malam ini boleh terlaksana. Terlebih kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas sumbangan dana dari Amang, Inang semua yang ada di HKBP Raja Wali, karena dengan dana yang diberikan kepada kami boleh menyiapkan seluruh keperluan untuk perayaan Natal kita malam ini. Mewakili seluruh panitia, saya juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh panitia, karena dengan bergandeng tangan acara Natal malam ini boleh kita laksanakan. Mungkin ada kekurangan di sana sini, silang pendapat, itu sah-sah saja, karena begitu semangat untuk merayakan Natal pada malam hari ini. Nantinya pun berjalan acara, ada yang kurang lebih Amang, itulah yang mampu kami persiapkan dari panitia. Sekali lagi kurang lebih ada kesalahan kami mohon maaf. Mewakili seluruh panitia, saya secara pribadi dan keluarga juga mengucapkan selamat hari Natal kepada kita semua. Shalom, terima kasih. Namangihut Madok Hatama Sian Ketua BPH Parupuan Nonya M. Hutagalung Inang Sintua L. Boru Semangunsong. Salam. Sepertinya kurang semangat kita. Salam. Horas Amang Inang. Kita mengucap syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, karena pada hari ini, sore hari ini kita bisa berkumpul merayakan Natal Parupuan HKBP Raja Wali. Ini yang pertama kali kita pisah dari AMA, biasanya kita bergabung. Itu kita sangat bersyukur sama Tuhan. Yang terhormat Pendeta Resort kami, Inang Pendeta Renti Naibaho. Yang kami hormati Amang Pendeta Pandiangan, Amang Pendeta Pasaribu, dan Inang Bibelfro. Yang kami hormati Ibu Ketua Panitia Nyonya Tobing Borumamoto dan Dewan Kononia Sintua Borubakara, dan yang kami hormati para Naposobulung remaja, anak-anak kami yang hadir pada malam hari ini di perayaan Natal, dan terutama buat semua parupuan HKBP Raja Wali yang kami kasihi, karena semua ceria, cantik semua, dan sukacita. Mari kita tepuk tangan yang sangat luar biasa. Puji Tuhan,
Sudah 2 tahun kita tidak mengadakan Natal karena COVID-19, tapi di malam hari ini kita boleh berkumpul di sini dengan suasana yang ramai. Biasanya kita tidak bisa berkumpul, tetapi Tuhan memberikan kita kesempatan dan umur yang panjang kita boleh bernatal bersama Paropuan HKBP Raja Wali. Yang kami ucapkan terima kasih kepada Ketua Panitia beserta jajarannya karena bisa terlaksananya perayaan Natal Paropuan HKBP Raja Wali ini dengan begitu banyaknya para ibu yang datang, yang menghadiri dan yang ikut serta turut di dalam acara ini. Walaupun kadang ada kendala, tetapi dengan kerjasama yang baik, saling bergandengan tangan, semua terlaksana dengan baik. Dan semoga acara kita ini dari awal, pertengahan hingga akhir boleh berjalan dengan baik dan sukses. Saya juga mengucapkan pada malam hari ini juga adalah Hari Ibu, tanggal 22 Desember, di mana semua kita kaum ibu adalah ibu yang kuat dan hebat. Jadi saya mengucapkan terima kasih kepada kaum bapak yang telah mendukung kaum ibu dan anak-anak kami yang telah memberikan yang terbaik bagi kami kaum ibu. Karena kita adalah di bumi lancang kuning, jadi saya ada sedikit pantun, semoga tidak salah ya Bu. Jalan-jalan ke Pulau Rupat, makan lontong dari ketupat. Kita harus jadi ibu yang kuat agar keluarga menjadi hebat. Demikianlah kata sambutan dari kami selaku Ketua Paropuan HKBP Raja Wali. Kami dan semua pengurus mengucapkan selamat Hari Natal dan juga selamat Hari Ibu. Tuhan Yesus memberkati. Saudari Hubasat Hamimah Madok Hata, tu tamu dengan nami, Ima Amang M Simbolon, Inang Borus Sinurat Tujulu Mahamuama. Shalom. Mau lihat di pasaran nami pilihan kesempatan di kami mewakili undangan sian panitia jumolo ani hormatan inang uluan kuria inang Bibel Pro do amang full timer panitia Natal Ina dan semua pengurus Ina. Selamat Natal Madita saluna. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus. Kita diberikan sukacita. Marsapur-sapur dapat lawai nangate. Berbahasa Indonesia, berbahasa Batak dapat lawai. Kalau kulihat bolo binereng Natal Inon, kayaknya Ina ini tidak mau ketinggalan sama Natal Ama kemarin. Bolo inang pendeta mandokon, bah songgo doro aku antusias nih amon. HP hubereng sonari Inon lebih antusias. Tepuk tangan untuk Ina. Bolo masalah antusias, memang lebih antusias do Inon. Mulina joloi. Uluan diuriat tapi bolo binereng sian awal inang boru nenggolan, padita boru nenggolan, inang boru padita boru cilalahi, padita boru pardede, inang boru Naibaho, tetap lebih antusias jan ama. Harus diakui. Berangalan ini Natal Ina udah kosongonon.
Ale nata besoni tetado ame tanggung jawab ate. Ama dotong di Jolo. Jadi sian hami ama sangat bergembira dengan perayaan Natal ini. Memang agak lebih semarak tahun ini. Adong ama, adong ina, adong lansia, jala adong musim nama balu ate. Tepuk tangan matu full timer ta. Jadi sian hami mewakili undangan khusus na ama pasaton selama hari Natal madita saluhuna. Terlumobi khusus sadarion 22 Desember kami sian ama sekolah minggu remaja mengucapkan selamat hari ibu buat ibu-ibu yang ada di HKBP Raja Wali ini. Semoga tetap jadi ibu yang baik dan ibu yang tangguh. Jadi songonima nabui pasautan nami moleate madita saluna. Selamat hari Natal madita saluna. Selamat hari Natal. Moleate. Marede Mahita, Sian Bukede nomor 57, ayat sada, dohot ayat 2. Gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi porbadia nama nopang langit dohot tanoon. Marulopolop tu debata ama sadok tanoon, edehok kamu ma hamuliaon ni gowarna, marmulia ma bahek kamu puji-pujianna. Dok hamu ma mandok debata, tung nasokal doaka pabahenanmu, binahan ni hinatipul ni gogom, ikon marsoba tuho aka musung. Ikon liat portibion tahe marsoba tuho sogot, jala mangedehon ho mangedehon koarmu, haleluya martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, puji-pujian hasangapon dohot hamuliateon husobahon hami tuho. Marningot silehon-lehon mi na balgay tu hami colma na di pardangalanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurum sian Banua Gijang alani hami. Gabe na dangol do ibana jalana pogos, pola tubuh ibana di bara ni pinahan di Betlehem, asa mamora hami. Say rajai jala togu-togu hami, marhite-hite todim, asalam huida hami, godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi. Amin. Marede mamusehita sian bukede nomor 56 ayat sada dohot ayat 2.
sini rohama dihamu dohot dame nasian tuhata debata amatta dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani debata nagabe jamita di pesta Natal ni parupuan HKBP Raja Wali hombar tu tema ima sian Matius bindu 2 ayat 12b songonoma didok disi. Jadi sian dalan na asing nama nasida mulak tuluat nasida ulai hami sahalinari. Jadi sian dalan na asing nama nasida mulak tuluat nasida. Di bahasa Indonesia dikatakan maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Ido sahatna. Selamat Natal ma dihamuna aka inanami. Selamat Hari Ibu inang. Selamat Hari Mama-mama. Las do tahe rohamuna sadarion. Adong mambe kamu marsak di Hari Ibuon. Daung ate. Sengget madang adong na marsak di bagasan partikianon. Ikon sudedo hita marlas ni roha. Ala tongondo di bagasan sadarion ima Hari Ibu. Dungina paduahon di bagasan partikian Hari Ibuon mar pesta Natal musehita di tonga-tongani huriatta lapatanna disi marlopit gandama lasni roha di bagasan aka ganup ngoluni aka parupuan na adong di HKBP Raja Walio. Hatani Tuhan di bagasan tema Natal tahun macai takasdo taboto odo tema Natal ni PGI secara keseluruhan. Alanido mulahulak ma di jahaon turpukon di akan Natal-Natal. Alai nang idaota dang nagabe moru lapatan ni hatani tukanon tuhita nangpe mula-hula di hatahon. Hataon ima hatani debata nama caitakas marsuru halak majus asam mulak siandalan na asing dung jupang nasida Kristus naung sorangi. Puasa disuruh debata mulak siandalan na asing. Alam memang dipangido si Herodes do asa molodung Jepang nasida dohot raja nong tubui mulak muse nasida manjupangi si Herodes. Dohot sada tujuan nina Herodes asa dohot au marsomba tu Kristus natubui tu raja natubui. Hape sasitong nadang i sakap ni si Herodes gariada tahe marsakap do ibana naeng mamunu Kristus. Hamuna aka inanami sian namasa di bagasan turpukon neng takas do idaota molo nunga marsakap debata manang songo dia pegogoni jol malau manudati dang boy sudat. Molo nunga marsakap debata. Marsakap do debata na ikon paluaon na jolmai. Ikon paluaon na portibion. Neng sudaton ni si Herodes do songon sahalak raja na gogo ibana. Asa unang adong raja na asing. Neng sudaton na doi. Alai dang adong hagogo on ni si Herodes. Maradopon hagogo on ni debata. Laho manudati sakap ni debata. Ido ubain rodo debata tunipi ni akahala majusi mandok unang benasida mulak tu si Herodes alai siandalan na asing manasida mulak asa tulus sude jala boy sahat
sakap ni debata. Jala oddo nata paingot-ingot di bagasan ngoluta amang inang. Tarlumobi di hamu aka ina nami. Hatu tubuh ni Kristus di barani pinahan di Bethlehem Efrata patuluson sakap haluaon nasian debata. Moludok kami nakin dangadong natuk gogoni colma manudati nasa sakap ni debata di bagasan ngolu ni colma na adong di Portibion. Inang yakin doau sude dohamu di tonga-tonga ni akka ganup keluarga muna maragam do akka napinarsita ni rohamuna maragam do akka sakap nauli nadenggan di tonga-tonga ganup akka keluarga ise do tahe naboy patulusoni ise do tahe naboy pasautoni molohudok kami nakin songoni mahuaso ni si Herodes songoni magogo ni si Herodes dangadong mampu ibana manudati sakap ni debata namarlapatan di si gogo ni debata gumogo sian saluhutna molotungadong pe aka sakap aka cita-cita ni aka rohani ina di tonga-tonga keluarga na ikon saud na ikon tulus isedo na boi patulus sonon holan debata samping do dangadong na boi patulus soni inang manang songo dia pe jago muna manang pistar muna mengelola rumah tangga muna dangadong na boi pasauton akan napinarsita ni rohamuna manang songo dia pe hajagoon ni aka amata di tonga-tonga keluarga dangadong holan debatado na boi patulus soni ido ubaen neng dipaingot do kita marhite-hite subtema Natal tadi bagasan tikion namandok marhite pesta Natal paropuan dipaingot debatado kita asa toktong mardalan di dalan hati goran ni Tuhan nagok holong ni roha dohot asi ni roha asa martua kita di Portibion mardalan di dalan hati goran ni Tuhani nagok holong ni roha dohot asi ni roha ahaman neng dohonon na di sinang dalan hati goran ni debata iman dalan nagok holong ni roha dohot asi ni roha molo sahalak ina hape namardalan di dalan hati goran ni debata ikon gabe ina parholong roha dohot parasi roha dohita ido aka ina namardalan di hati goran ni debata gabe ina parasi roha gabe ina parholong roha rikot do tahe asini roha dot holong ni roha ate nang rikot do tahe asini roha dot holong ni roha rikot dah macai rikot si tutu mulo dangadong holong ni roha dot asini roha ni debata anggo hita pedangadong be alai holong ni roha dot asini roha ni debata ido napaluang kita macai rikot do holong ni roha dohot asini roha di aka ina di tonga-tonga ni keluarga sadarion hampir sudah mara di Portibi Indonesiaon tarlumobi di Facebook Instagram do petahe WA boy pusing-pusing holan nama dok selamat hari ibu maragam ma aka hata nauli nadenggan naso penyair peimana gabe topuma gabe penyair naboy mampain hata-hata mandok selamat hari ibu macai uli si tutu hatana macai denggan si tutu luar biasa lobi sian par pesalmen denggan ni hata-hatana
Saya hujahai. Hubereng di Facebook sudah mama besongoni. Hubereng di atas status ni WA do story ni WA sudah mama ujungna hubain mak status ni WA aku. Idok, kubain status ni WA aku. Semua status niku do story ni WA manusia hanya membuat kata-kata selamat hari ibu. Gabe hudok maisi. Ingat, ibumu tidak butuh kata-kata manis, tapi ibumu butuh perlakuan yang manis. Kubain isi inang molo hamu nama nyimpen nomor WA aku radi jahamu doi. Adong ma piga-piga ina namar komen langsung. Pasian inang paditanami imasada hatana. Adong muse naman dokon ago inang dang meleset ina muse. Sude ma aka ina naman dokoni namar lapatan di si HP. Kita setuju. Kita tak butuh kata-kata manis. Narikot dihita dia dotahe. Pambahenan natonggi. Pambahenan nadenggat. Ido narikot. Rikot do dihita ina dipuji. Rikot do da. Elas dorohamu tahinang mulo dipuji amat ta. Boy, lasia dorohana dah. Mulo dipuji, ayau pe mulo dipuji amat tai jabunami lasen rohaku. Iyo. Apalagi mulo ngasanga olo aulau tu salon, songok kamu baga kian omong sonari. Bornginon baga situ tuhamu. Mulo aulau tu salon songonon, holan di pesta keluarga do olo aulau. Alaitor dipuji amat tai jabunami mak. Alaina songon asing rupaku bagakna, martibakon biasana. Nang pe sali-sali dipuji songon ilas dorohaku. Ala sali-sali do Omar Salon. Las dorohat tak dipuji. Pasti. Alai cukup do tahe pamujioni molo holan hata. Itu dia mah hata pamujion. Molo pambahenan daudo sian haulioni pujioni. Napinang idoni debatape sian ita aka inang. Inang di Tuhan pe dang rikot holan pamujion di pamangan. Sori pada nahaposan dicolo ni debata ido narumikot dada holan sori pada nama muji Tuhan holan di pamangan alai sori pada nahaposan di asi ni roga di holong ni roga di nasa pambahenan ido nama cairikot di debata. Sori pada nahaposan iman namardalan di hati goran ni Tuhan. Sori pada nasongonodo naboi margogo mengadopi pardalanan ni ngolu. Molo inang ketua seksi paropuan nakin mandok di pantun nai aledang pola mardalan-dalan nai na hukutip nakin. Ale inti ni pantuni dokon nasida menjadi ibu yang kuat agar keluarga menjadi hebat. Menjadi ibu yang kuat agar keluarga menjadi hebat. Kenyataannya adalah kalau ibu mau keluarganya hebat berarti ibunya harus kuat. Imana pasti. Buasa rikot hurwahamu margoku. Ala goda kian doa teh tantangan ningulu ni aka inaon. Tikos peiba olodo salah. Apalagi molo salah iba. Ido dah di tengah-tengah keluarga dan inang. Tikos peiba olodo disonggak. Apalagi mamolo salah olodo bodutonna. Ido dah. Asing songgak-songgak ni amata. Asing muse songgak-songgak ni ianakon. Pajutang muse dohot keluarga besar. Asing songgak-songgak ni si matua. Asing muse songgak-songgak ni inong. Alai si matuat tapi do inong tatong do mengadopi akan hata adopi sarupan. Ikon margogo do hita alusna ikon margogo. Molo so margogo hita mengadopi sudinai. Molo dang do penanggo sanga makua ngator tarilu-ilu. Dang do pesanga makua ngator mandele. Dang do pesanga makua ngapitor ditadikon anggoya tong dang tarbaen adong keluarga na hebat.
Seorang sian sahalak ina nasongoni. Keluarga hebat memang bisa dilahirkan dari seorang ibu yang kuat. Ibu yang kuat adalah ibu yang mau berjalan di jalan kebenaran Tuhan. Alaniaha mulakdo tuhata permulaan sinakin. Molo tungadompe akan napinarsita ni rokamuna, molo holan gogomuna di pangasahok kamu inang olodo dang sauti. Alai molo mardalan di dalan di debatado hita, margogo hita mandalani akka nata dalani ala debatado rapon dohot hita. Ido umbahen ikon boi masa dok ina mangajari mamemehon di bagasan holong dohot asini roha akka ianak konna. Ido dah unang margogo hita ale gogo manggotil, manggogo hita ale gogo mabakbas tua kada dana dak kuboto nariahai adong do nama make gedung ni sekolah minggu tak dak kuboto marga ahan namar pesta disi anggoon ikon pasahatok kudo tuhamu aka paropuan gogohian masuarani inat taon inarohakku anggo di pertibito ngaon hurasa au maparopuan naum gogo suarana inaraku hape gogohian masuarani inat taon dang pola marmik sahat ma tujabunami suaraon naguguan suarana ay nama huwa do naing inaraku nadong do namar badai ale molo holan marbadai molo uma marbadai do buasa holan suarani inat taon na terbigi dang adong nama ngalusi inaraku ujungna kaluar au say hubereng alai dang tarida masuk mamuse au tujabu alai tong mamuse suaraon kaluar ma au hape na holip do di balik ni tiang ni jabon di arah pos satpam di gerbang ni gereja daku boto na ruasta doi manang daong daku boto ala memang daku tada boto hamu doi nang marhua inat tay disi rapon iana konna paropuan iana konnaon anggodang salaku umur 2 manang 3 tahun tudak danak na met songonima gogo suarane inak taon isong gaki ma boru naon leleng muse huhuk ma songono tangan na songono ma au jongjong duku bereng setiabihamu tor songono ma au jongjong ngaturun au sian teras ni jabut taon saya kubereng ma songonon tujuanku memang diidai nangom manianau asa dipasok aing au penga mulai mabiar so tung sanga malalu ono tangan na tuboru naon ay umur 2 tu 3 tahun dope nga sanga mabiar au ido ubay songonon au bertekan pinggang di jolo ni jabui asa dibereng inangi asa somanian hape memang dibereng do mau lihat mai Tuhan naraku sugari dang dibereng inangi memang au nama manda poton nasida anak umur 2 sampai 3 tahun torbohama pangatusion neon hitam majoinang. Apakah seorang ibu yang seperti itu bisa membentuk dengan cara sedemikian membentuk seorang anak menjadi hebat? Molo didoko kamu dosi dalianna memang nata kangen dak dana sonari inang molo ido si dalian muna memang tekang asing do dana sonari sian hitana jolo nggak jelas anggoi tapi tidak dengan cara mengajar yang seperti itu. Ibu yang kuat bukan kuat secara fisik, bukan kuat secara otot, tapi ibu yang kuat yang dibutuhkan keluarga adalah ibu yang kuat secara rohaninya, ibu yang kuat secara kebijaksanaannya. Kita tidak hanya butuh ibu yang punya IQ yang tinggi, tidak, tapi kita juga membutuhkan seorang ibu yang memiliki kualitas SQ, spiritual kualitas yang tinggi, yang kuat, memiliki seorang ibu yang punya emosi yang berkualitas, bukan emosi yang membabi buta atau barbar, tidak seperti itu. Odona boy mambain keluarga menjadi keluarga hebat. Ibu na songonoma, ibu na mardalan di hati goran ni debata.
namamboto marasi ni roha, namamboto marholong ni roha, tu pangisi ni bagasna nang tu akka na di luar ni bagas nape. Inang di bagasan Bornginon taingot ma ala asi dot holong ni rohani Kristus do ubayan na uloy bana sorang tu portibion, bukan karena yang lain dang alani na asing holan asi dot holong ni rohani Kristus do tu portibion tu hita pardosaon dang adong na asing dalan holong ni roha, dalan asi ni roha, ido gabe dalan hati goran dihita jolma sonari dalanido naikon tadalani asa keluarga tabe gabe keluarga na hebat, keluarga yang berkualitas, dada holan kualitas secara sandang pangan dan papan, tapi juga keluarga yang berkualitas alani hapor seaona holan di akaina na biar mida jahoba sori pada na haposan holan di akasi songonido na boi Jepang aka keluarga na berkualitas nang di parton diona atong inang di bagasan Natal di Ari Sadarion dinaro hitatu Natal tahun na ikon manian saroha hita sapikiran mahita dihita aka paropuan di HKBP Raja Wali asa saroha sa pikiran hita di tonga-tonga keluarga mambaen aka ganup keluarga tabe gabe keluarga na hebat ima keluarga na biar mida cakoba nangpe di bagasan partikianon godang aka tantangan alai margogo mahita laho mangadupi odo nama cairikot di tonga-tongani parngoluatta las dorohani Tuhan di Bornginon mamereng haulio muna di tonga-tonga ni Natal tahun atenang bagak situ tudo hamu sude na bagak kakamu luar biasa paropuan HKBP Raja Wali alai naeng mauli nang diholong ni roha nang diasini roha las rohaku di Natal tahun dang palata hari koton namar seragam atenang dang palata hari koton namar seragam lo ma akahala nasing ma di pesta-pesta Natal nasida mar seragam ikon seragam do hitadain na kan tuaha mar seragam parabiton alai rohana meragam-ragam tagonado abitna meragam-ragam alai rohana seragam saurdot hita lau patupahon akan nauli na denggan di tonga-tonga ni ngoluta di tonga-tonga keluargata jala ima gabe peleata di Kristus nang sorang di bagasan Bornginon di akaganup hita atau margogo mahamu inang marlas ni roha mahamu lau mandalani ari-ari ni ngolumuna dia petantangan ni ngolumuna ingot hamuma mian mahamu di dalam hati goran ni debata unang muraman dele unang pitor tangis-tangis alai tagonado lopit tanganmu martangi yang tujolo ni Tuhani tu ibana aluhon sude naniar sakon ni rokami mulu songonido carata ro tujolo ni debata ikon rodo ibana tu hita mengajari hita manang aha si patu pauta dalan dia si dalanata mardalan mahita di bagasan dalan hati goran ni debata margogo mahamu aka inanami mandalani dalan ni Tuhani amin martangi yang mahita rodo hami Tuhan di bagasan Bornginon mandok mauliate tuadupanmu dinaboy hami marlas ni roha di pesta Natal ni paropuan ni Huriam HKBP Raja Wali di bagasan Ari Sadarion marlas ni roha mi Tuhan marningot ari hatu tubuh ni Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus napaluahok kami jol masian dosa ditikion Tuhan di pesta Natal ni aka paropuan HKBP Raja Wali nang patol hason ni aka inanami mak hatani debata pamucion dohot sude na aka kegiatan na pinasahat nasida ajari nasida Tuhan pasahat toni asa taruli hami di aka hatam na pinasahat nasida di tonga-tonga ni Huriamon aliamang sa isikop malas ni roha di tonga-tonga ni ngulu ni aka inanamion tarlumbu bitongon di bagasan Sadarion marningot do hami di ari ibu di aka ibu-ibu nami na haulongi hamion
ibu-ibu kuat, ibu-ibu tangguh yang senantiasa berjuang di tengah-tengah keluarga dalam perjuangan hidupnya setiap hari, mengurus suami, mengurus anak-anak, memikirkan apa yang terbaik buat keluarga. Tuhan dang tuk gogo nami akaparopuanon muluholan diri nami dohu pangasahok kami alani i hombar tuhatam neng mardalan mahami di dalam hati goranmu, di bagasan haundukon nami mahami Tuhan, di bagasan hasatiaon nami manang dia pe akasakap nauli na denggan na disakapi sude akaparopuan di kuriamon di aka keluargana patulus Tuhan hombar tulomo ni roh kami asatung anggiat takas ma aka inanamion mangihut toko di sudi aka ragam pardalanan ningolu nasida leon sadani roha di hami salutna di tonga-tonga keluarga nami rapondot aka amanami rapondot aka ianakon nami rapondot aka pinopar nasida aka naumar pahopu aka naumar hela mar parumain sada marohana sida di tonga-tonga aka ganup keluargana mamuci do pasangapon guarni Tuhan sudena Tuhan nahu pasahat hami di pesta Natal namion neng benon nami ma gabe pelian nahucus di adupanmu las maroham ali Tuhan Yesus di haroro nami akaparopuan ni kuriamon tu adupanmu di bagasan bornginon sian mamuka acara namion sahat tu nama ngujungi ku pasahat hami ma tu jahuba asa koma Tuhan napatuluson gabi hombar tulomoni rohami atong asima roham di hami sahat tuhoma ngolu nami di bagasan Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amin. Mare de mahita sian nomor 505 ayat 2 dungi siap-siap ma liturgi na perjolo. Saluhudo dito paribatang langit tano laut doho nasa isina dito pado aka suasuanan pahapahanan dungi jolma saluhu nai majadi do marhiti sian hapistaran dohot hagogo ni dibata di bagasan huasona nabade nuaeng tabegima liturgi na perjolo. Molohu tatap aka dolok dohot rura, tano dohot laut, molohida bintang di langit, rodi isini portibion, longang dorohaku, marnida saluhut nai, dang terbahen denggan nai, dohot uli nai, sasudena nasa tinopana. Olo inang, au pe molo dunjupang borngina. Olo inang, au pe bolu nunjupang borngina holomi, masailas doroha mardida sondang nai. Nama ngaleon hati uron tu borngin na holomi, ima sondang ni bitang na bulan. Salpu borngin na holomi, Roma muse manogo niari, pitor labok ma ni hilala,
umbege pidong namarende ende, suarani alogo namar mongkos, doho manuk namar taguak, pabotohon tujolma, asahehe, majalo arina embaru. Dungi Roma Muse sodang di matanyari mandodangi portibion. Asaboi jolmangi mangula ulaonna asa mangula nang akas waswanana dohot duhut saluhut maruligogo sian sodang natiuri. Dang holani portibion uli ditoppa debata ale inang ditoppa debata do muse jolmai tumiru rupana tudos tu pangalahona jolmaido toppaani debata na umarga. Ido tutu akadongan akana asingi ditopa sian naso adong hiando alai anggo jolmai sian tanodo dibuat debata dungi di ombuson hosa hangoluan gabe mangoluma. Asa holar hita jolmado namartondi sian nasa natinopa ni debata jala di lehondo mandat tu hita lau mangarajai mangusahai huhut melestarikan nasa natinopa ni debata. Uli nai tahe saluhutna ise dona jumadi honi imana pistar siana upistar nagogo siana gumogo ibana do debata natumo pasal luhut nai marhite huasona ibana do debata naong adong sian mulam ni mulanna. Debata Jehovah do na tumopa saluhut nai sian naso adong hian gabe adong imana ginuarana kreasio ex in hilo da halongangan doi di rohata. Olo tahe tung sohabilangan do jadi-jadian ni debata tung terpatudos ma aka pambahenan ni debata tu pambahenan ni jolma ay makuling ibana gabe majadi do mandokon ibana jadi jongjong ma. Tabegema Kor Gabungan Paropuan.
Maredemada siang buku ede nomor 605 ayat tolu dungi siap-siap ma liturgi na paduahon. Dibahen debatado sada inganan di jolmai ima porlak eden dengan jala ulido porlakon laho inganan di jolmai marhasonangan alai di ujung na jolmai do HP dipakai si polisi laho pasauton tahina manegai hinauli dohot hina dengan ni aka natinopani debata tarujum masih hawa jolmani si Adam binaheni uloki dungi tarela masih Adam gabe madabu manasida tubagan sandosa ima dosa pangalosion di hatani debata atong tabegema liturgi na paduahon bohado ulaning rumang ni porla eden i jaladia imbarna siantano na tainganin nuaingon dia do dumenggan sian akka kota naribur nasojuk panghita bedisi akka borngin manang naholom di dok hata ni debata sonang situtu do jolmai di porlak eden di patubuhon debata do siantanoi nasahau akan nadenggan idaon jala tabo panganon rodi hau hangoluan na di parsitongan ni porlaki nang hau parbinotoan ni nadenggan doho naroa soadong nahurang dinasida goklas ni roha doho dame do ngolu nasida arian dohot borngin dada songon ditiki nuaingon tabereng maanggo ditikita nuaingon loja dohita jolma pahai pahulu arian borngin mangalului hasonangan nabe dang jupa hitabe anggo sanari lasni roha do dame na manotong songon na ni eden ujui pamanat hamuma akadongan anggo ditikita nuaeng adong dona putus asa ala sojupa dame dohot hasonangan di bagasan rohana ala ni dosai sian dia do haroroan ni dosai tabege masada Musa tolu ayat sada satu pitona mandok alai ulok dona umbisuk sian nasa namanggulmit di ladang akan najina dihon ni debata Jahoba jadi didok mandok boru-borui atahe tongondo didok debata naso jadi panganon muna sian saluhut hau akan di porlakon dungi nina boru-borui mamandok uloki sai jadi do panganon nami sian parbue ni hau akan di porlakon alai anggo sian parbue ni hau na di perstongaan ni porlaki didok debata do unang pangan hamu siani jala unang jamahamu jala asa unang mate hamu dungi nina uloki mamandok boru-borui dang tutu hamu mate ai di boto debatado sadari di pangan hamu siani tonggor mamatamu na gabe doson debata hamu uboto na denggan dohot naroa dungi se pinanok noti boru-boru ima parbue ni hawi dibahen denggan na panganon jala pia matana mernida jala tau mamunggul roha tuha pistaran hawi jadi diputikon sian parbue na jala dipangan dilehon madohot tu sinoduk nasiani gabe dipangan dungi tonggor mamata nasidana dua dibotodo nasidana marsai mara
gabe di samotima bulung ni hau ara bahen abit nasida. Tahe dang nahasuhatan balgani basa ni Tuhani di Jolmai hape jumuloh yaddo di parade di bata inganan nama sayuli di Jolmai di sarihon akka si panganon nasida natabo hape yang gonuaing mutu do si borok mangalului akka guluanna mutu do rohani Jolma mangalului na tahu hangoluanna masa pe sudeon holan Allah hisab ni si hawa sabing mulani si kamba barbar. Tahe tung namokus ma Jolmai sonari diula do na sulonna dibuat do na sujabarna molo pinarohon pangalahon di Jolma sonari gudang do bako-bako na makorhon hasusaan songon sahit menular rohabiar dohot margadobus juji mabunuh donganna manipu mangalakup dohot mardebata sileban dohot marmabuk-mabuk gudang dupe dosa na asing na sotarida. Alai na jumorbut dang paduli bena debat tu debata na asing muse di paune so di botodo akka namasay idama dung dilao si Jolma na parjolo patik ni tuhata di porlaki pitor madabu mauhum tu nasida di pabali debatama nasida sian porla eden na ulii ujung na lam mangararati ma dosai. Amen. Tabegema vokal grup Partodion.
ragam cara dibahen simbolisi laho mangago jolmai. Alai dang dipasobu debata songoni masa sahatu ujungna. Ai parasi rohago dang do ibana. Alani di perbaga-baga do laho paluahon jolmai sian dosa. Noaeng tabigema liturgi na patuluhon. Nang pe nunga mangararati dosai, jalan nang pe hona uhum jolmai alani dosana, alai anggo holong ni rohani debata, dang tarsirang sian jolmai, dang dipasombu debata jolmai mate di bagasan dosana. Anggonin na rohatanian, pitor di uhum debata ma jolmai saleleng nileleng na, ala nunga mardosa, alai dang songoni sakap ni rohana, ay sotardodo holong dohot asini rohanai, dilehon do petiki parasian, laho paubahon roha. Songon sitong na mangulu ahuni na Tuhan Jehovah, tung solomodo rohaku midah hamatean ni parjahat, nalomodo rohaku midah hamumulak ni parjahati tumadikot dalana, asa mangulu ibana. Para siroha jala pardenggan basa do Jehovah, lambat tarimas jala para siroha godang, dang dibahet tuhita hobar tu akka dosata, jala dang dibalohas tuhita hobar tu akka jahatata, songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani debata tu akka namang habiari ibana. Roma hamu tuau asa mangolu tondimuna Nina Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abid mengadap-dap, botar do bahenoku songon ita. Nang perara songon abid asumba, gabe songon hapas do muse. Songonon do hatani Jehovah, nunga polahu pasisi aka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam, sai mulak maho tuau, ai hodo si paluau. Ai songono do holong ni rohana mida portibion, pola do anak nana sasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan na hot ro di salelingna di ibana. Asa dangadong haluawan di bagasan marangisek na asing, ay dangadong goar na asing diturun ni langit di lehon tu jolma parsiteata tu haluan. Tabo nai ate hape akainang na marhabasaon ni Jesusi alai dijami dohita di portibion nang di Banua Gijang di pausa dohita sian haulomon tu hati wuron atong rap mahita majakon si paluai tau kap marohata asa bongot rajai di rohata lamar si hohot mahita umbeke mangguruhon da mangaluahon hatana jala dapotan upa mahita di haroronai. Mare demaitan sian buku ede nomor 57 ayat sada dungi siap-siap ma liturgi na paupaton. Disakapi debatado sakap halawani tu jolmai asa malua jolmai sian gonggoma ni dosa dohot hamatean
Tabegema baga-baga ni debata taringot tu haluaoni. Dibaheni apalah Tuhani sendiri mangalehon sada tanda dihamu. Ida ma gabe-gabean masada naburju jala tumubuhon sada anak jala bahenonna maguarna Immanuel. Mentega dohot si tua ni loba panganonna paima di boto mambolokon najat jala mamilit na denggan. Ay tangkan so di boto dana kido pe mambolokon najat jala mamilit na denggan tarulang matanoi nani rajaan ni na dua raja hinabiaran mui. Dungi ruar masada tunas siatukon isi isai jalamar pabue sada tubis na tubuh sian uratna. Jadi songgo matu ibana tondini Jahoba tondini habisuhon dohot paran tondini panuturio tondini parbinotoan dohot biar meradopon Jahoba. Jala halomonon nado hadaulaton di paradopon debata jala deng manguhum ibana marguru barnina di matana jala deng manguhum ibana marguru tu nabine kini pinggolna marhite-hite hati gorat tahe uhumon nama akan napogos jala marhite-hite hasitongan patikoson nama tu akan nadangol di tanoon jala libasonon nama tanoon jala marhite-hite tondini bibirna bunon nama halak parjahat. Jadi dohonon muma di arina sasadai mau lihat tema au tuho ale Jahoba ala dirimasiho au alai nunga marpamuati rimasmu jalanunga diapuliho au. Ida ma debata doha tuaku ibana hoha posi jadi dang mabia rahu ai ibana hoha posi jadi dang mabia rahu ai Tuhan Jahoba doha kukuku doho puji-puji aku doho menjadi hatu aku diau jadi marlas ni roha hamu ma nahui aek sian mual ni hatu au. Alai yang goho ale Bethlehem Efrata mamek metu dohonian anggotung pola jujuron tuaka huta maribu-ribu di Juda hape sian hodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel jala aka haroroan na sian hinan sian aka ari narobi saleleng-lelengna. Dibaeni pasahatonna nasida sahat ro ditiki pangitubuan ni manubuhon jala mulak masipasi ni aka hanggina tu akam anak ni Israel. Maria ya situtu maho ale burusion marolopolop maho ale buru Jerusalem ida ma naro marajam tumopoto patigor ibana jala si parmonang naserep dorohana jala marsi hudul di halode dohot di halode ni halode ina amin. Tabegema korpunguan lansia.
Tidak. Ya. Nunga jupang tikina hobar tu baga-baga ni debata taringot si Palua. Na tinubuhon ni si Maria. Nagabi-gabian si ato di Porbadia di huta Bethlehem. Tabigima liturgi na panimahon. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus ikon suratan nasa jolma di gom-gomonna. Pamilangan parjolo mai uju digonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat mas sasude asa disurati ganup tubonani pinasana. Borhat menang si Joseph, na sian Galilea, sian Nazaret, nangkok tuluat Judea. Tuhuta ni si Daud na margoar Bethlehem, alasian peparan jala marga ni si Daud ibana. Pasuraton dirina rabdohot si Maria oroan nai naung gabe-gabean. Jadi dinanisina sida gok maari hangoluanna. Di tubuhon ma anak buha bajuna, di borhos ma, di peakon ma tubagasan panggagatan, ala soadong inganan na asing, di parmianan na sida. Jadi adong ma marborngin di ladang na di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suruh-suruhan ma nasida, jala marsinondang ma sangap ni Tuhani, humaliang nasida gabe mabiar situtuma. Alay didok suruh-surani ma tunasida, unang mabiar hamu, ay barita halalas ni roha godang do hubuan tuhamuna, parsaulian ni sandok bangsoy. Ay nang tubuh do di hamu sabornginon, di huta ni si Daud, si Paluai, ima Kristus Tuhani. Amin. Tabigima liturgi na paunopo. Onma partinandaan di hamu, poso-poso ondo dapotan muna, nabi norhos peak di panggagatan. Jala topu maadong dongani suruh-suruan ni torop aka parangan parbanua ginjang, dipuji nasida do debata mandok. Hasangapun ma di debata, di gijang, dame ma di tanoon, dia kajol ma halomuani. Jala dinalaui aka suruh-suruani sian nasida dopak gijang, marsipadohan ma aka parmahani, beta mahita tu Bethlehem, taida ma nama saon, na pinabotohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatop mana sida lao tusi, gabe jumpangsa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi, anak na poso-posoi napea di panggagatani.
Asadung di ida di bari tahun nasida ma boa-boa naung dia tahun tu nasida taringat tu danaki. Jadi sudah na ubegesa longang bedo siala na hinatahon ni akka parmahani tu nasida. Ia si Maria di peop dohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mula do akka parmahani di pasangap jala di papuji-puji do debata alani sasude nabinege jala nani ida nasida songo naung dihatani tu nasida. Jadi dung dapot ari pawaluhoni asa tarsunat ibana gabe dibahen maguarna Yesus naung digoar par di surgo ihian adorang sodi bortiat dope. Amen. Maredeitan sian buku ede nomor 54 ayat sada sa rodi ayat toluut pagalak lilin jongjong mahita salhutna.
Nungaro rajata si paluai, dadaholan hita di palua, alay dohodonang di Portibion. Sudi nasa namang gulmit, nasa ulunitot marsoba tu ibana Raja Hadameonhi. Tabigima liturgi na papituhon. Puji ma Jehovah, hamu ale kaparbegu, puji ma ibana, hamu ale akabangso, ay tunggodang do asini rohani Jehovah tuhita, jala rodi saleleng nileleng na do habonaran ni Jehovah. Haleluya. Mandok mauliate mahamuta tu Jehovah, ay perdengan baso do ibana, ay rodi saleleng nileleng na do asini rohana. Puji ma Jehovah, ale tondiku, jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Ibana manesa dosam sudena, ibana palua pamalum akasahitmu sudena, ibana paluahon ngolum sian hamagoan, ibana martupalhon dengan basa dohot asiniroha. Puji ma Jehovah ale tondiku, di pamahap do rohaku marhite-hite dengan basa, ibanado pabotohon akka dalanna. Puji ma Jehovah hamu akka parangan parbanua gijang, nama ngoloi akka paretana, nasai toktong tangi tuhaka ahtana, hamu akka naposona, nama ngulahon lomo ni rohana. Puji ma Jehovah, hamu ale akan natinopana, disude inganan ma hirarjana. Puji ma Jehovah, ale tondiku, Jehovah do napuna sude portibion do nasa isinya. Ibana do napuna portibion dohot nasa namangolu di bagasanna. Ay ibana do paujakoni di bagasan ni aek na bagas di toru ni tanoon. Jala pahotoni di atas ni laut akka nabagasi. Puji ma Tuhani debatani Israel. Allah di topot bangsona jala di patu pahaluanda. Di patindang do dihita sandak haluaon. Di nagas ni sidau na posonai. Hobar tu nahita nohonna marhite suara ni akka panurirang ni nabadia sian narobi. Ariodon Jehovah marolop-olop jala maras ni roha mahita disi. Iale Jehovah say manupak maho, iale Jehovah say ho mamabayan manjadi. Pinasu-pasu manaro marhite-hite goar ni Tuhani. Beta mahita saluhu na mamuji goar ni Jehovah namar muliai. Ai para siroha bolon jala perdengan basa. Hamoraon dohot hasangapon, dohot hagabeon saleleng nileleng na dilehon tuhita. Amin. Tabi gima kor amba Gideon. Liturgi dapawaluhan. Parbuehon ma haporsiaon doho pamujion mi tu debata di bagasan ngoluta. Marhite-hite parangen atama daulat burju mangula jala masih holongan. Tabi gema liturgi na pawaluhon.
Diukap si paluaido pitu harajaon ni Banua Gijang lahu mangarahon akan naniasanna asa malua nasida sian gonguman dosa jala maringan di hutan nani pinauli di bata. Didok Yesus si paluaido au do pitui paluaudo ganup na bongot sian au nalau bongot jala lau ruar ma ibana dapoto japalang asa adung hangoluan di nasida. Nunga taboto jala nunga diukap pitui tuhita. Alai masai dao doi sian portibion. Sian rohani naso tumanda ibana. Hitape soratan jala loja digosa-gosa portibion di pardalanata. Lau maju pangi pitui atong boha nama. Didok domuse, Roma hamu tuau, hamu akan aloja, jalan nasorat asa hupasonang hamu. Au do panondang ni portibion, naso tu pamardalan dina holom namang hikuton au. Hapor seai mana tutu do ibana, pangapul nasomurung, dohot pandoni bolon, diakan namarsa dohot namarsahit, dilehondo dihita, ae dohot roti hangoluan, asan dadabe mahuas dohon male akka namangaton siani. Dungi dipaborha dohita tu portibion laho mangarahon akka dongata adi dokdo ahu do mamilit hamu jala hupadiri hamu asalaho hamu mat parbue jala asamian parbue munai. Alanii dungo jala hobas mahita mangulahon tona parsuruan nai hoho si magotingmu jala pagalak mapalito di tanganmu. Betahamu dongan laho mangula di porlak ni Tuhani asa dapotan natama hita jala parangehon man natama jala marroha na daulat mahita asa marsihaolongan sa mahita songon Kristusi makaholongi hita. Nunga tatadda jala tahapor siai holong ni rohani debata dihita debata doh haholongoni jala halak namian di bagasan haholongon ido namian di bagasan debata jala debata di bagasan ibana. Atong solukon hamuma holong nasian Kristus Yesus tuhatai ay ibana do na patupahon tuhita lau makaholongi dongan jolma. Amen. Pabigema Pokal Group Utusan Bapak.
kecil, terdengar nyanyian indah malaikat bawa kabar kesukaan. Para gembala jadi saksi dunia atas kelahirannya. Ha-ha. Sambutlah dia sang penebus, Tuhan Natal yang kudus. Dia datang bawa damai sejahtera, tebus dosa manusia. Hai segala yang bernapas, bersorak dan puji namanya. Sembah dan muliakan dia dengan kidung-kidung indah sorgawi. Selamat datang penebusku, selamat datang putra malam. Dia datang tebus dosa kita, menggenapi janji Bapa. Para gembala jadi saksi dunia akan kelahirannya. Sambutlah dia sang penebus, Putra Natal yang kudus. Dia datang bawa damai sejahtera, tebus dosa manusia. Oh, oh, oh. Hai segala yang bernapas, bersorak dan puji namanya. Sembah dan muliakan dia dengan kidung-kidung indah sorgawi. Selamat datang penebusku, selamat datang putra malam. Dia datang tebus dosa kita, menggenapi janji Bapa. Selamat datang penebusku, selamat datang putra malam. Dia datang tebus dosa kita, menggenapi janji Bapa. Dia datang tebus dosa kita, menggenapi janji Bapa.
Tabigima liturgi na pasiyahon. Nunga takasbe tapaihut-ihut pakorhon ni Natal di ngolu ni torop halak Kristen. Jala dia do sasitongna nani hirim ni debata sian hita akana tinobusna. Ima tutu marhite hatutu buni Yesus na tapestahon sadarion asalam tubuh madihita sadani roha daosian perbadaan daosian parsalisian alai gabe sibuan dame mahita saluhutna. Natal dang BHP marlapatan ikon marbaju neng baru dohot marsipatu neng baru alai Natal 5 maroahon in baru sian naholom tunatiur. Dang holani Natal pe HP dang holan pesta na balga namar mengon-mengon alai Natal ima paubahon bako na buruk nagok hosom gabe bangko na baru nagok holong. Asa HP molomar Natal hita sadarion adong do nanahirim ni debata ulahonota songom perbue ni Natal ta ima lam sada mahita ruas ni huriat tahun. Ima tutu sesada mahita ruas ni HKBP Raja Walion alai naeng manian tatangyakon asa dohot perhaladota sude marsada ni roha laho maramahani hita. Atong gohi hamuma halalas ni rohakon sadama parohau muna sadama haholongan muna saroha sapikiran mahamu. Alai di bagasan alai digit jani salu nei ima haholongan ni rohai ai ido rau nina pason jaladame ni Kristusi ma mangarajai di bagasan rohamuna ai tusi dohamu di jauh di bagasan sada daging. Molo parohasian purbai di pelehondo sere miak na khusus dot aminjon hita aka perempuan talehoma dirita suarata dohot endeta siganu minggu tu Yesus si paluai. Nataloma tutu gabe paheho kita saluhut na muse lao maka porsiai Yesus jalamar soba tu ibana sian saluhut ngoluta dohot gogota. Unang be adong sian hita ruas namani bil sia dalan ni Tuhani jala unang marsihataan unang mangapia dohot madele. Ai mari suang do pesta Natal nang edeta siganu minggu moloso adong holong dihita. Amen. Tabigima kor remaja
KBG Bang, liturgi napa 10. Boha hita saluhut aka napungudison, olodo hita majakon haroroni si paluai, olodo hita majakon holong ni roha ni debata di nguluta, di rohata, di jabuta, nang di pungwata. Molo olo dohita manjakon holong ni rohani debata, marhite pesta natalon, tabolokon maroha pangiburon, hosom, teal, elat dohot pangiburon sian bagas ngoluta. Unang be adong sian hita nasapunguan perempuan, nama silatean, namar si pautotoan, jala unang adong be namandok dirina malo, jala jago sian dongana. Tatanda madirita ise dohita, diadopan ni debata, dohot diadopan ni dongan jolma. Ai si bunu jolma do ganup na hosam roha di donganna, jala di botohamu do na somian hangoluan saleleng lelengna di nasa si bunu jolma. Sianodo tatada haholongan ni roha, sian ibana namangalehon hosana humokop hita, hitape tama do talehon hosata humokop dongata. Molo adong para donga di tanoon, ia di ida hurangat dongan ha. Gabi di isu ate-atena marado penhalaki. Tuk songot dia mamian holong ni roha ni debata di bagasan ibana. Hamu aka anaha unang mahatata dohot dilita maka holongi naeng mamarhite-hite pambahenan dohot hasitongan si haholongamu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham ido patik raja jala parjolo. Alai dosdo argani napa dua honon, si haholongan mudo dongan mi doso dirim, patik na dua odo makakam nasa patik dohot hatani panurirang. Tutu doi dongan taha holongi ma debata ala nunga jumolo ibana maka holongi hita alai pergaus do halak namandok holong rohana di debata HP dihosomi donganna aina so maka holongi donganna ni idana tung songon dia ma holonganna debata naso ni idana Atong marhite natalta sadarion gabe parroha holong mahita jala taparbehon ma parbue ni todi ima holong las ni roha dohot dame labas ni roha habasaron habasaon haporseaon halabohon dohot hatomanon asa martua hita nama kaholongi debata ima nama kaholongi nang donganna amen. Maredan hita sia buku ede nomor 517A ayat sada dongi siap-siap ma liturgi napa 10 sadahun. Oh
saur ibana dihita nang dirohata. Ahado pakorhona molo say burju hita mangihuton ibana dohot mangulahon lomoni rohana takasma tabege liturgion. Martua ma napogostodi ay dinasida do harajaon banua gijang. Burjuma ibana mangulahon lomo rohani debata asa di pamora ibana. Martua ma namarsak roha ay siapulondo nasida benget ma rohana jala sabam manaon akka parukiloni apusan ni debatado ilu-ilu sian mata nasida. Martua ma nalambok roha ay teanon ni nasida do tanoon. Halambohondo paubuton rimas jala hahilas sononna hinadeak ni hadameon. Martua ma namawas male mida hatigoran ay si pabosuro donasida jaloon nama jala idaon nama dengan basa ni Jehovah. Martua ma na asiroha ay sia-sia do nasida. Martua ma parohanayas ay idaw nasida do debata. Tatingkat toma marngolu marsiurupan mardiakoni sosial asa dipabosur debata hita marhite-hite asini rohana nagodangi. Martua ma si bahendame ay guaran do nasida anak ni debata. Molodung anak ni debata nasida marhuaso ma nasida disude hamuraon dohot hamulion ni nebata taradoti ma hadameon di luata dihurian nang ditongani bagastabe ay ido di halmoon debata. Martua ma na pinaburu-buru ni halak ala ni hatigoran ay dinasida do harajaon banua ginjang las marohamuna jala marolopolop ay godang do upamuna di banua ginjangi ay songoni do di paburu-buru akka panurirang na jumolo sian hamu. Martua ma hamu molo marhapatunon hamu tusasude haholongi ma akadongan habiari ma debata jala pasanga ma akaraja. Martua ma akana mamio akana pogos akana martihas nang papangon doh nama pitung asalehononmu mangan ay baloson ni dibatama dihamu rap mangan harajonai. Atong pasere maroham jala parbadiay laho makadongjokon hatani debata dohot mangulahon adidok do martua ma akka na utumangihon hatani debata jala na upiopsa. Amen. Tabegema kor gabungan perempuan istri yang teramat baik.
Marede mahita siap buku Ede nomor 52 ayat sada sarodi ayat tolu hutma tapa pungu peliata. Oh
debata amana mina di banua gijang. Hodo haroroani salut si leon na denggan dot nasa uli basa na mauli utus. Pupasahat hami masian na nilon mi tu hami pelian nami tuho. Sai jalo may gabi uap na hucus di culum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasea kami pelianon. Patimbulo na rajaonmu di tonga-tonga ni guriam dot di portibion. Buhay marohan nami margite hite tondim. Asalam mutadahami godang ni sileon dohom mi tuhami. Asalam girgirami mandok mauliate tuho. Margite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rab mahita mandok di tangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang. Sai pinarbadia makuarmu. Sai Roma haracaonmu. Sai saut malomoni roham di bona tongaon songona di banua gijang. Leon ma tuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songom panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangujunan. Palua mahami sian pangaku. Rodia sangapon saliring nililingna. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Dot holong ni rohani debata ama. Dot parsaorani tondi porbadia. Ima mandongani hamu saluhutna. Selamat Natal ma di hita amang inang tajalang bema akadongan adong di lambung tak. Dihamuna amanami na nami ati tung adong nadapo dompet ni ruasta di kamar mandi gerung sekolah minggu ati adong nama bereng nama nemuka nama inang asa tepaula matuna bersangkutan dah. Ada suasana Natal sekarang kita saling membantu. Ada yang kehilangan nama. Awang inang asa tapahohom, biar kita saksikan fragmen dari inang.
asa tapahohom jo amanginang satokin nate. Fragmen Paropuan HKBP Raja Wali, tema kehidupan sosial yang terjadi saat ini. Pada mulanya Allah menciptakan dunia ini indah, sangat indah menurut pandangan Allah. Tidak ada pertikaian yang menciptakan penderitaan, tidak ada kedurhakaan yang melahirkan kemelaratan, tidak ada kemunafikan yang hanya menimbulkan kesusahan. Dunia ini sungguh indah menurut pandangan Allah. Dosa telah merusak keindahan dunia. Dunia menjadi penuh penderitaan dan kesusahan. Manusia kehilangan cita, kehilangan kasih, kehilangan kepedulian. Sesama tidak lagi menjadi saudara, melainkan musuh dan saingan. Berteman baik tetapi menyimpan dengki dan iri hati. Yang kaya menindas yang miskin, pengusaha berlaku tidak adil terhadap bawahan. Dunia menjadi rusak. Kehidupan dunia sosial yang mempertontonkan kemegahannya dalam dunia maya, yang lain hidup dalam keterpurukan ekonomi. Orang dengan gangguan jiwa, gelandangan seakan-akan menjadi hiasan kota. Anak-anak yang seharusnya duduk belajar di bangku sekolah harus bekerja demi sepiring nasi. Pemabuk sibuk menikmati dunianya. Penjudi asik di meja judi tanpa peduli penderitaan keluarga. Kepedulian dan kasih seakan tiada lagi. Sampai kapankah kita begini? Sampai kapan kita menutup mata terhadap keadaan ini? Apakah kasih benar-benar telah direbut oleh dosa? Apakah kasih benar-benar hilang? Rentenir membungakan uang dengan bunga yang tidak sewajarnya, seharusnya menolong ternyata menodong. Rentenir tak peduli terhadap kesulitan sesamanya. Kebahagiaan pribadi yang menjadi hal utama. Hasil panen gaji atau yang ada pada mereka yang seharusnya diberikan kepada Tuhan, kini diberikan kepada mereka untuk membayar hutang. Si kaya semakin kaya, yang miskin hidup dalam tekanan ekonomi, terhimpit, tertekan, dan tersiksa. Sementara kebutuhan hidup semakin meningkat. Habis orang bicara, tak henti orang berdiskusi. Boy dah mamijam hepeng. Boy ya dah. Berai tadi dia dah. Boy dah sajuta peda. Boy ya dah. Alay nga naik bunga ni hepeng saunari dah. 50%. Ay narga may dang boy moru. Dang boy dah. Nga naik sude. BBM pe nga naik, minyak nga naik, boras pe nga naik. Oleh ate deda. Oleh dah. Alo na makal-makal membayar deda. Oleh dah, oleh. Oleh dah, oleh. Dah. Andi kan dope dibayar ho utang mu eda. Aduh eda maaf eda. Belum ada uang aku eda. Sabar ya eda ya. Au ning mulat tuh huta eda. Dang adong behepekku. Dang boy eda. Ikon bayar mu dosa nari dah. Oleh eda, oleh. Oke, beda dah. Uang, lagi-lagi uang. Memang uang bisa bikin Sosialita. Perkembangan zaman dalam dunia era digital, pentingnya penilaian orang lain tahu bahwa kita hidup dalam kemewahan, bahagia,
Kita sedang di mana? Ayo foto ya. Kita sedang apa? Bersama dengan siapa? Ayo kita foto, rame-rame kita Ratusan foto ya. bahkan ribuan orang kita saling menyapa dalam dunia maya. Tapi di dunia nyata kita tidak saling menyapa. Ayo ibu-ibu selfie Kita kita ya. tidak saling peduli, iri. Kita menganggapnya menjadi saingan bukan saudara lagi. Waktu kita habis sia-sia begitu saja untuk mengikuti perkembangan di dunia maya. Seberapa banyakkah waktumu dengan keluargamu? Adakah waktumu untuk menyapa tetanggamu? Atau seberapa banyakkah waktumu bersama dengan Tuhanmu? Sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hei sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu. Ku ingin dimanja kamu, emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang lagi cantik, bukan so cantik, cantik-cantik ini hanya untuk dirimu. Pemulung. Kemiskinan semakin merajalela. Anak-anak yang seharusnya menikmati dunianya kini terpaksa berjuang mencari uang untuk hidup yang lebih baik. Seiring untuk keperluan sekolah, namun lebih sering digunakan untuk kebutuhan makan keluarga. Anak yang bermain dan tertawa tapi berperang mempertahankan hidup, mendapatkan uang. Senyum mereka hilang ditelan kepedihan. Tawa mereka yang ceria kini dirampas oleh kesusahan. Membuang rasa malu, gengsi demi mendapatkan uang. Siapa yang peduli dengan masa depan mereka? Siapa yang peduli dengan kehidupan mereka? Orang dengan gangguan jiwa atau orang gila. Orang gila seakan menjadi hiasan kota, di taman, di emperan toko, di pinggir jalan, di kota, di desa. Mereka ada di mana-mana.
Keluarga terkadang menutup mata dengan mereka, bahkan menganggap itu adalah aib. Orang di sekitar juga menganggap mereka rendah, seakan-akan bahwa mereka bukan manusia, bukan sesama kita. Mereka juga butuh makanan, butuh kasih sayang, butuh tatapan cinta. Mereka manusia sama seperti kita. Mereka butuh perhatian, bukan ejekan. Mereka butuh makanan, bukan lemparan mereka. Tatapan kasih, bukan kesinisan. Mereka adalah manusia, saudara kita. Mama Arko juga menggila. Nyoman. Siapa lagi? Saya. Siapa lagi mau gila? Tempo. Alex. Yo, tolong gila rame-rame. Mesang lagi mau gila? Saya bisa. Esra aku gila gak tidak? Gila. Oke. Siapa yang berani menantang, nanti kita akan membuat kalian hingga menjadi gila. Jadi jangan pernah kalian membuat dan mencaci lagu gila ini, karena nanti kalian akan kami kencing. Gila, polisi gila, pegawai gila. Pemabuk dan penjudi. Mabuk-mabukan dan berjudi adalah kesukaan mereka, seolah-olah mereka adalah pasangan yang sangat serasi. Minum-minuman keras untuk mencari kenikmatan. Katanya itu bisa menghilangkan kegelisahan, kekhawatiran, kebosanan dalam hidup mereka. Katanya itu membuat mereka bahagia. Bahagia yang seperti apa yang kau dapatkan? Melupakan anak, istri, keluarga, maupun tanggung jawab. Keluargamu menjadi korban amarah. Pukulanmu, kau menjadi kehilangan kasih, kehilangan nalar, kehilangan cinta yang dulu kau ikrarkan di hadapan Tuhan. Perdukunan. Mungkin kata kita itu tidak mungkin ada lagi di zaman yang semakin modern. Tetapi mereka masih ada. Masih banyak yang menggunakan mereka untuk mencari sesuatu yang mungkin bagi mereka menjadi solusi.
Manusia menutup mata terhadap kasih Tuhan yang amat besar. Kesanggupan Allah untuk menolong mereka disangsikan dan diragukan. Berdukun untuk mencari kesembuhan dari penyakit. Berdukun untuk mencari kesuksesan dan jabatan. Berdukun untuk menyingkirkan saingan. Berdukun, ya berdukun. Manusia telah menduakan Tuhan. Doa pujian terhadap kebesaran dan kuasa Allah hanya untuk untaian kata indah yang tak bermakna bagi mereka. Berdukun menjadi tempat mencari pertolongan sesaat. Isi. Udah Pung. Orang Kampung. ucul do pengen ucul hamuk. Bah, Tole mak. Dol mak. Neng marua do muro tuson. songonan do Pung. Bado cara nasa tok mora mi Pung. Ah, mamora. Pai mada aso pature dah. Halo Pung. Dadap tatong munai baik tu pada kon balga baen Abe Pung. Wan maon minum masogo Halo Pung. mula mau mak Boy do amiro masogo Pung. boy godang buanda sogo dah boy mula Melate Pung. Rohaniwan. Tangan Tuhan bukan kurang panjang untuk menolong. Kasih Tuhan bukan kurang besar untuk membantu. Dia sangat peduli dengan kehidupan kita. Dia tahu apa yang terbaik untuk setiap kita. Dia adalah Allah. Dia adalah Tuhan, penolong dan jawaban bagi setiap doa-doa kita. Allah adalah kasih. Allah adalah cinta. Dia mengerti kesulitanku. Dia mengerti kesusahanmu. Dia mengerti kehidupan kita. Ketika kita lelah, Dia datang memberikan kelegaan kepada kita. Ketika kita jatuh, Dia datang menopang kita. Ketika kita berbeban berat, Dia berjanji memberikan kelegaan kepada kita. Allah adalah kasih. Dia mengasihi orang yang miskin. Dia mencintai orang yang kaya. Dia mencintai pemulung. Dia mencintai orang dengan gangguan jiwa. Dia menerima dengan tangan terbuka. Ketika kita datang kepadanya menyesali dosa kita dan bertobat.
Karena itu datanglah kepada Tuhan. Sambutlah kasih Tuhan. Kita semua adalah anak-anak Tuhan yang harus hidup saling mengasihi. Janganlah kita memalingkan wajah dari penderitaan orang yang ada di sekeliling kita. Tetapi marilah kita saling mendukung, saling mempedulikan, saling menopang, saling memberikan semangat. Marilah kita bersatu padu untuk mewujudkan kasih Allah di dalam kehidupan kita. Allah telah mengasihi kita agar kita boleh mengasihi sesama kita. Allah telah memberkati kita agar kita pun boleh menjadi berkat bagi sesama kita. Sehingga melalui kasih dan perbuatan baik kita akan nyatalah Kristus yang hidup di dalam kehidupan kita. Dan dunia akan kembali indah sebagaimana pada awalnya Tuhan menciptakan dunia begitu sempurna, aman dan indah. Amin. Bertepuk tangan baju hitam Amanginang. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Kurang gogo. Selamat hari Natal. Jadi ini sekarang kita saksikan tortor lansia yang paling unik. Jadi bolo adong pehita inang neng manubang di jalon nasida do. Mau lihat ya, tak saksi homa tortor lansia. Las martoba mahita dung baju halaki ya teh. Mohon perhatian, plat mobil BM 1993 KZ
Mohon amanginang agar dipindahkan dari samping ruko Murni Salon karena menutupi jalan keluar yang punya rumah. Terima kasih. BM 1993 QZ. Kepada anak-anak kami, anak-anak yang terlebih lagi di depan dan di tengah, kami minta anak-anak kami supaya duduk. Supaya duduk Inang dan Ibu dan Inang Amang yang di depan supaya Amang di belakang bisa nampak. Jadi kita juga harus duduk. Oke Inang, kami persilakan Inang yang di depan, yang baju pink-pink cantik boleh dong sebentar lagi ya. Tunggu maju dulu orang itu ya Nang ya. Oke. Kepada anak-anak kami supaya orang opung itu tidak terhalang untuk ke depan. Jangan ada yang berdiri di tengah ya nak. Oke. Sabar hitate Amang Inang. Pelacur mulai. Martoba maju hitam Amang Inang. Oke, asa semangat tak lagi.
Sahalinai mertobat johita tu lansia. Langsung. Jadi sonari sahat mahita ala sadarion lasbe tepatan adalah hari ibu. Jadi songon utusan yang menerima bunga, bingkisan bunga dari orang tua kita adalah inang lansia juga. Jadi sonari untuk mengenang, untuk mengingat kembali jasa-jasa Pak orang tua, terutama adalah ibu. Ibu yang melahirkan, ibu yang membesarkan hingga anak-anaknya semakin sukses, mungkin bisa berbahagia. Jadi sebagai simbolis untuk perayaan ibu, bagi siapa yang memberikan sekuntum bunga kepada seorang ibu, ibu ataupun istri, boleh. Nah sekarang kita bersama-sama menyanyikan Tangiang Ni Dai Nangi. Oh
semua. Semua koordinator WEK mengambil konsumsinya di konsistori. Koordinator WEK. Hupangi dohami tuhita saluhutna asahudul mahita musetu inganat tabe. Silakan duduk di tempat duduknya supaya kita bagi konsumsi. Di hudul madili di hudulanna, koordinator WEK yang akan membagikan bagi yang ikut liturgi. Peserta liturgi akan dibagikan oleh koordinatornya. Penerima bingkisan akan dibagikan oleh seksi konsumsi. Inang Nyonya Tambunan Boru Siregar. Jemaat kami semua kami harapkan duduk tertib di tempat duduknya supaya lebih mudah membagikan konsumsinya. Silakan semuanya duduk di tempat duduknya dengan rapi. Ngamula sekolah kan Masya. Mula sekolah. Hudul mahita inang di hudulata asa merdalan pembagian nasi dainang. Sambil merdaleket tak yang majukan merdalan mah paham. Jadi atau doa aja dulu, doa aja. Kami minta kesediaan Amang Pendeta Dedi Pasaribu membawakan doa makan sebelum dibagikan. Tapahudul maka manginang asa dibagi konsumsi tak. Sudah mau jam 10. Peserta liturgi akan dibagikan oleh koordinator WEK masing-masing. Maka dengan itu kami mohon semua peserta liturgi duduk di tempat duduknya supaya lebih tertib pembagian konsumsinya. Untuk penerima bingkisan yang 30 orang akan dibagikan oleh seksi konsumsi Inang Nyonya Tambunan Boru Siregar. Seksi tamu akan membagikan untuk semua jemaat. Untuk itu kami mohon semua jemaat duduk yang tertib supaya lebih mudah pembagian konsumsi. Kita akan dibawakan doa makan oleh Amang Pendeta Dedi Pasaribu. Waktu dan tempat kami persilakan. Tapahoho mastoki namanginang asa martangnya kita. Amanginang tapahoho majostoki asa martangnya kita. Bodono talanjuto muse lasni rohatai. Amanginang tangiho kamu jopa ditamunaon na di joloon. Asa martangnya kita. Moloso paditamuna be tangihonom muna isi nama. Tangiho kamu amanginang. Molo tu parsinabu kamu tortangido hamu. O paditan yang nama katayon. Tapahohom jamanginang saluna sude. Ya asa marsipangano kita martangyang mahita. Sopanami madiho ale Tuhan perningga basa na mangaramo tinggolo nami saluna nama masu-masu hami jalan na mangalehon hahipason di hami saluhuna uban nabuy Tuhan marulopolop tod dinami dia pala bornginon dinalaho mamestahon ima perningotan ari hatutubum marhiti pesta Natal ina HKBP Raja Wali tung sian asini rohami do Tuhan uban nabuy tarpatu pahami ulonon marlopolop suara nami be maswarahon hatam na badiai dohot saluhu na Tuhan na hupatu pahami marhitya kapuji-pujian nami tarlumobi hatam na badiai nang marsaringar tonga-tonga nami isonno aing Tuhan asa martabata balas ni rohan nami naing sagihonon nami naing jalon nami matuhan si panganondot sinumon sian hamorami na pinasaha mo marhite pesta Natal ina HKBP Raja Walion paso-paso mayali Tuhan asa makorhon hay pasod di hami nang saluna akama nami inanami na mendukung marhiti aka sinamot materi gogo pikiran tangiang uban naboy tarpatupa jongjong pesta Natal inaon homa Tuhan na mangalehon paso-pasumi marlipak ganda tuna sida saluna ubahan ni Tuhan pinuji pinasanga magwarmu
marhite nakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas. Selamat Natal. Si titik main nasi gopa ulang-ulang pangarahuna tuk sosadia pina-pinatupa ni panita Natal, pesta Natal ina bornginon segurang ma pinasuna. Hematutu. Sudedo dapota naka amanginang, maka kita diminta duduk yang rapi di tempat duduknya. Semuanya pasti kebagian. 12 penerima tamu supaya dibagi di belakang. Inang yang di depan enggak? Eda. Yang di depan semua sudah ada koordinatornya. Semua yang di depan sudah ada koordinatornya. Inang Sintua Gultom. Cek. Di belakang. Semua yang di depan sudah ada koordinatornya. Karena kita masih ada acara berikutnya, maka diharapkan semuanya tertib duduknya di tempat duduknya. Nah di Gijang, siapa yang bagi di atas Inang? Konsumsi untuk di lantai 2. Seksi tamu. Yang di tengah ini belum kebagian. Koordinator seksi tamu Inang Boru Tagalung. Yang di barisan kedua belum kebagian konsumsi. Koordinator kalau sudah selesai bagi boleh dibantu ya Nang membagi yang belum. Barisan kedua ini belum kebagian loh, mana seksi pembagi konsumsi? Inang Boru Regar. Boru Regar. Yang baris belakang, yang di belakang parliturgi. Yang di belakang parliturgi ini dak, belum, seksi tamu. Yang di belakang ini, barisan ini. Di lantai 2 sudah ada yang bagi, lantai 2 udah dapat, lantai 2 belum ada yang bagi. Eda Boru Regar. Seksi konsumsi tolong diantar ke atas dulu. Wek berapa dak? Wek 11. Inang Sintua Hutauruk Boru Panjaitan. Wek 11 parliturginya belum dapat makan. Koordinator Wek 11. Semua peserta liturginya belum kebagian konsumsi. Koordinator Wek 11. Koordinator Wek 11. Eda Sintua Gultom di atas dak, di lantai 2.
Koordinator WEK 11. Koordinator WEK 11. Semuanya pasti kebagian ya, semuanya pasti kebagian. Nyonya Sintua Hutauruk baru Panjaitan. WEK 11-nya belum kebagian makan. Kemana induknya ini? Bah, ini dia. Di lantai 2 udah dinaikkan, ibu-ibu penerima tamu. Seksi konsumsi, seksi penerima tamu, lantai 2 ibu-ibu belum? Lantai 2. Yang di atas. Seksi konsumsi penerima tamu di atas sudah? Belum dapat makan loh yang di lantai 2. Seksi konsumsi penerima tamu yang di atas Inang. Inang masih ada acara kita loh, kita masih ada acara berikutnya. Yang menerima bingkisan dari masing-masing WEK jangan pulang dulu. Habis ini kita acara pembagian penyerahan bingkisan. Siap-siap dulu ya, kita akan penyerahan bingkisan yang 3 keluarga per WEK. Setelah pembagian makan ini akan kami belum kebagian. Seksi konsumsi, seksi penerima tamu yang belakang paling sudut belum terima konsumsi. Yang di belakang paling sudut belum dapat makan. Yang di sudut paling belakang belum dapat konsumsi, seksi konsumsi penerima tamu. Yang di atas juga belum. Ayo yang bagi konsumsi Nang, agak dicepatin langkahnya. Yang di atas. Yang orang tua diutamakan dulu ya, yang orang tua. Nanti kalau ada yang sisa baru lagi dibagi. Yang di lantai 2 belum dibagi sama yang sudut. Belum. Yang orang tua dulu dibagi ya Nang. Yang di sudut sana belum kebagian sama yang di atas.
Yang menerima bingkisan jangan pulang dulu Inang, habis ini kita akan penyerahan bingkisan. Kami panggilkan Inang Bibel Frow, gimana kita teknisnya pembagian bingkisan Inang? Pembagian bingkisan Natal. Hujau hami matujolo goar-goaron, asaroma hamu tujolo utusan masing-masing wek 3. Wek 1, Marbun boru Manulang, Gultom boru Purba, Siagian boru Hutagaol. Gupangido hami amang Inang asa jongjong mahita di jolo. Wek sada hujau hami salinai, keluarga Marbun boru Manulang, Gultom boru Purba, Siagian boru Hutagaol. Wek 2, Simanjuntak boru Sipahutar, Siagian boru Lubis, Simajuntak boru Aritonang. Yang penerima bingkisan, Wek 2 salinai hujau hami, keluarga Simajuntak boru Sipahutar, Siagian boru Lubis, Simajuntak boru Aritonang. Berdiri di depan aja, berdiri di depan. Wek tolu, nantilah dulu foto-fotonya ya ibu-ibu cantik, foto-fotonya nanti dulu, masih ada acara. Wek tolu, keluarga Simanjuntak boru Hutasoit, Bagariang boru Tambunan, Sinaga boru Tobing. Salinai ujau hami wek tolu, Simajuntak boru Hutasoit, Bagariang boru Tambunan, Sinaga boru Tobing. Wek 4, Silalahi boru Lumban Gaol, Pardede boru Manulang, Siagian boru Tampu Bolon. Wek 4, Silalahi boru Lumban Gaol, Pardede boru Manulang, Siagian boru Tampu Bolon. Wek 5, Manulang boru Huta Barat, Sihombing boru Nainggolan, Simbolon boru Pasaribu. Wek 5, Manulang boru Huta Barat, Sihombing boru Nainggolan, Simbolon boru Pasaribu. Wek 6, Panjaitan boru Gultom, Dolok Saribu boru Saing, Tampu Bolon boru Pasaribu. Wek 6, Panjaitan boru Gultom, Dolok Saribu boru Saing, Tampu Bolon boru Pasaribu. Wek 7, Sianturi boru Siahaan, Sihombing boru Regar, Damanik boru Sihite. Wek 7, Sianturi boru Siahaan, Sihombing boru Siregar, Damanik boru Sihite. Wek 8, keluarga Tarihoran boru Simorangkir, Situmeang boru Simbolon, Sihombing boru Manulang. Wek 8, Tarihoran boru Simorangkir, Situmeang boru Simbolon, Sihombing boru Manulang. Wek 9, Sihombing boru Panggabean, Ambarita boru Siahaan, Siregar boru Siahaan. Sihombing boru Panggabean, Ambarita boru Siahaan, Siregar boru Siahaan. Foto-fotonya nanti dulu ya ibu-ibu, minta tolong foto-fotonya nanti. Wek 10, Siregar boru Lumban Gaol, Marpaung boru Pasaribu, Hasibuan boru Pasaribu. Wek 10, Siregar boru Lumban Gaol, Marpaung boru Pasaribu, Hasibuan boru Pasaribu. Wek 11, Situmorang boru Marbun, Manulang boru Simamora, Simanjuntak boru Simamora. Wek 11, Situmorang boru Marbun, Manulang boru Simamora, Simanjuntak boru Simamora. Coba dihitung dah, udah benar ini orangnya 33. Wek 1 3 orang bisa tunjuk tangan.
Marbun boru Manulang, Gultom boru Purba, Siagian boru Tagaol. Marbun boru Manulang, yang mana Marbun boru Manulang? Gak datang. Gultom boru Purba, Siagian boru Tagaol. Wek 1 dulu. Wek 1 dulu. Wek 1 dulu Inang, bisa diserahkan dulu. Gultom boru Purba, Siagian boru Tagaol. Marbun boru Manulang gak datang ya? Disimpan dulu satunya. Inang Ketua BPH. Inang langsung menyerahkan. W4 Silalahi boru Lumban Gaol, Pardede boru Manulang, Siagian boru Tampu Bolon. Wek sada berarti sahala dang rodainang, agak disisihkanlah dulu satu. Wek 1. Wek 2 si Majuntak boru si Pahutar, Siagian boru Lubis, si Manjuntak boru Aritonang. Wek tolu si Majuntak boru Hutasoit, Bagariang boru Tampu Bolo Tabur Tambunan, Bagariang boru Tambunan, Sinaga boru Tobing. Wek 4 Silalahi boru Lumban Gaol, Pardede boru Manulang, Siagian boru Tampu Bolon. Siagian boru Tampu Bolon ke depan Amang, ke depan Wek 4. Wek 5 Manulang boru Huta Barat, si Hombing boru Nenggolan, Simbolon boru Pasar Ibu. Wek 6 Panjaitan boru Gultom, Dolok Saribu boru Saing, Tampu Bolon boru Pasar Ibu. Ke ujung sana Nang. Panjaitan boru Gultom, Dolok Saribu boru Saing, Tampu Bolon boru Pasar Ibu. Wek 7 Sianturi boru Siahaan, Sianturi boru Siahaan, si Hombing boru Regar, Damanik boru Hite. Mana wek 7-nya? Wek 8 Tarihoran boru Simorangkir, si Tumeang boru Simbolon, si Hombing boru Manulang. Tarihoran boru Simorangkir, si Tumeang boru Simbolon, si Hombing boru Manulang. Wek 9 si Hombing boru Panggabean, Ambarita boru Siahaan, si Regar boru Siahaan. Si Hombing boru Panggabean, Ambarita boru Siahaan, si Regar boru Siahaan. Wek 10 si Regar boru Lumban Gaol, Marpaung boru Pasar Ibu, Hasibuan boru Pasar Ibu. Wek 11 si Tumorang boru Marbun, Manulang boru Simamora, si Manjuntak boru Simamora. Upangido kami maharadio ninang pendeta resort, mula dong si pasahatom muna sautik. Oh, ninang pendeta lagi ngomongkan yang menyampaikan. Amanami nanami dongan nami saluhut nanong jongjong di Joloon. Selain bingkisan Natal dari panitia atau dari gereja kita, dari Inang Ketua BPH, Inang Sintua Boru Mangunsong, Amang Huta Galung, ada juga hadiah pribadi yang akan dibagikan juga sekalian. Jadi untuk pembagiannya kami undang Inang Pendeta Resort beserta panitia Natal dan BPH untuk menyerahkannya bersamaan. Iya, wek 1 dulu. Wek 1 dulu, wek 2. Sailam di pasu-pasu Tuhan Mahita Saluhutna tujuan niari di tahun 2023 lebih sehat lagi, lebih sukses lagi, lebih baik lagi. Tuhan berkati segala keluarga dan cita-cita anak-anak. Tuhan yang turut campur tangan memberikan yang terbaik bagi kita di hari-hari berikutnya.
Ido pena boy tarpatupa panitia Natal untuk periode 2022. Selamat untuk yang menerima bingkisan ucapan selamat Natalnya nih dari gereja kita. Songoni mahatas ya kami mau lihat yang mau foto nanti mungkin foto bersama dulu, nggak perlu foto bersama Nang. Iya, jangan ada yang turun dulu ya Nang, tunggu menerima dulu semuanya. WEK 1 tadi nggak datang satu orang, nanti dititipkan sama Sintua WEK-nya. Tunggu ya Nang, tunggu siapin ya. Ya. Usahakan dulu bisa besok, tukar duit. Ya, nanti tanya Kak Ida.